¿Sabías que en las selvas más profundas de Indonesia existe una flor que parece salida de una pesadilla, la Rafflesia arnoldi, conocida como la flor cadáver? Puede medir más de 1 metro de ancho y su olor es tan intenso como el de un cuerpo en descomposición. Esa pestilencia no es casualidad, atrae insectos carroñeros para esparcir su polen. Florece solo unos días y luego desaparece como si nunca hubiera existido. Una flor que huele a muerte, pero que da vida. La paradoja más oscura y fascinante de la naturaleza.